Sangaran kang Ama, asin kang Aki, asin kang Espiritu Santo. Amen. Ang katuninungan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Ngunyan, isusunod po niya to ang pagsulo kan ikatulong kandila. Ang kandila, simbolo na nagliliwanag sa katawohan, na kita naghahalat kan pagkamundag kan sa tong paraligtas na si Hesu Kristo. Ini pangengenotan ninda Mr. Andoy Dispolon asin Mrs. Margie Dispolon. An ikatulong kandila, minasimbolo na si Jesus, ilaw nin pagkaherak. An kagurangnan maheherakon sa paagi kan paumayan niya sa rungbuta na nakikamaherak, tangani na makahiling nin liwanag. An pagkahiling kaipuhan kan tawo sa paglakaw sa kinaman. Ini nagtatao nin liwanag sa dalan nin buhay. Kun kita buta, kaipuhan ta si Kristo na iyo ang liwanag sa sato, arog kan kinurahaw kan sarong buta. Sabi niya, Jesus aki ni David, kahiraki man ako. Mamibi kita, O Diyos na kagurangnan, pakusugang sa muyang pagsarig sa imo, tangani na maglakaw kami ning matanos sa buhay. Kahiraki man kami na nasa kadikluman ning kasalan, na mahiling miika sa gabos na bagay. Papagdanaya ang sa imong pagkaherak sa lambang pamilya kan sa mong parokya. Gibuhon mo sinda na sa imong instrumento kang sa imong pagkaherak na mamaot lalo na sa mga dukha. Magindalan lugod sa inda, pasiring sa langit mong kamurawayan. Sa tabang kang sa mong mahal na ina, Birhen Maria, lugod kami maging maninigo, tanganing mamundag sa samong buhay, ang sa imong mahal na aking si Jesus. Ini hinahagad mi sa ngaran ni Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Kagurangnan, danay ang pag-umaw mi sa imo, asin dayaday ang pagpapasalamat niya mo sa mga balaw na sa imong itinao sa samuya. Aram, asin pinagsusulsulan niya mo ang samong mga pagkakasala, asin mga pagkukulang, kaya kami namimibi kan sa imong pagkaherak, asin pagpatawad. Kagurangnan, bendisyon ang lambang familia kan samong parokya, kan balaog ni liwanag, na magtatao nin kapatawaran asin pakikipag-ulian. Siring man kan mga balaog na kinakaipuhan mi sa araw-aldaw niya mong pagkabuhay, tanganing ang samong pagbaklay, digdi sa kinaaban, totoong makadarasa mo sa kaligtasan.
Gloria in excelsis Deo. Ito po ang payo, mamibig kita. O Diyos na makakahiling kang sa imong banwaan na may imbod na nagkahalat sa kapistahan kang pagkamundag kang kagurangnan, tugote na mimibig kami na maging maninigo kaming makaabot sa mga kagaya-gayahan kansiring kadakulang kaligtasan. Asindanay na magselebrar kan mga ini sa nakakadughang kaugmahan huli sa mga malodok na panuga. Huli kay Jesucristong kagurang nang niyamos sa imong aki, nakaiba mong nabubuhay asin nagahade sa pagkasaro kang Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturhiya kan tataramon. Sa enot na babasahon, mahihinanyog niyato ang mga tataramon ni Propeta Isaías na ang tunay na paglingkod sa kapwa nagtataonin dakulang kaugmahan sa nagdadara kan biyaya kan Diyos. Hinanyugon po niyato ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. Ang Espiritu kang kagurangnan, Diyos uyas ako. Hulita, nilahidan ako kang kagurangnan. Sinugo niya ako na magbareta sa mga mapakumbaba. Magbugkos sa mga nalugadan na puso. Magrukyaw kang katalingkasan sa mga bihag, asin kang pagbukas sa mga nabibilanggo. Magrukyaw kang taon kang pagkamarhay kang kagurangnan. Saka kang aldaw ning pagbalos kang satong Diyos. Magranga kang gabos na nagmumundo. Mauugma ako, mauugma sa kagurangnan. Asin magayagaya ang sakong kalag sa sakong Diyos. Hulita, binaduan niya ako ning gubing ning kaligtasan. Sinulutan ning manto ning kasuripotan,
siring sa novya na sinamnohan ning mga alahas. Tasiring na ang daga, minapaluwas ning mga tubo, asin siring na ang tatamnan, magpapatambo kang mga tanom. Siring man ang kagurangnan, Diyos, mapasupang kang kasoripotan, saka kaumawan sa atubang kang gabos na nasyon. Tataramon kang kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorial, nag-uugma sa Diyos ang sakong spiritu. Nag-uugma sa Diyos ang sakong espiritu. Ang sakong kalag nagrurukyaw, kang kadakulaan kang kagurangnan. Asin ang sakong spiritu, nag-uugma sa Diyos sa sakong paraligtas. Tadinungaw niya ang makapakumbabaan kang sa iyang surguon. Uya, puon ngunyan, aapodan akong paladan kang gabos na kapag arakian. Nag-uugma sa Diyos ang sakong espiritu. Taginibo ako ning mga darakulang bagay, kang mapangyari, banal ang sa iyang ngaran, asin ang sa iyang pagkaherak sa sunod-sunod na kapag-arakian, sa mga may pagkakatakot sa iya. Nag-uugma sa Diyos ang sakong espiritu. Ang mga nagugutom, pinabasog ng mga karahayan, asin ang mga mayayaman, pinalayas na mayo ni ano. Inampon si Israel na sa iyang surguon, rumdom ang sa iyang pagkaherak. Nag-uugma sa Diyos ang sakong espiritu. Ang surat na ini ni San Pablo, nagtutukdo sa to, na an maugmang pag-andam para sa pagdatong kan kagurangnan, dapat nagibuhon nin may pagpapamibi, paggibo nin karahayan, asin pagpapakabanal. Hinanyugon po niya to ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa enot na surat ni San Pablo sa mga taga-Tesalonika. Mga tugang, danay kamo mag-urugma, mayuuntok na magpamibi, sa gabos magpasalamat. Taiyan ang buot kan Diyos. Ki Hesu Kristo para sa indo. An Espiritu da inindo pag-ulangon. An mga profesiya da inindo pagtuya-tuyaon. Alagad ang gabos pagbaluon. An marhay padanayon. An gabos na uri nin karatan likayan. Ang Diyos man sananin katuninungan, lubos na magpabanal sa indo. Ang bilog nindong pagkatawo, ang Espiritu, ang kalag asin han ahawak, mapadanay na daing tuyaw sa pagdatong kan kagurangnan tang si Hesu Kristo. Ang nag-apod sa indo, maimbod, siya man ang magibo. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matundog na po ang gabos sa pagrokyaw kan banal na ebanghelyo.
Ang kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Ang pagbasa kan banal na ebanghelyo sosog ki San Juan. Kamurawayan sa imong kagurangnan. Duminatong an sarong taong sugo kan Dios, ang ngaran niya Juan. Ini nagdigdi sa pagsaksi, tanganing ang gabos magtubod huli sa iya. Bako siya ang ilaw, kundi tanganing magsaksi, dapit sa ilaw. Ini ang pagsaksi ni Juan, kan magsugo ang mga Hudiyo sa Jerusalem nin mga padi, asin mga Levita sa paghapot sa iya. Ika, sisay ka. Siya nagtuga, bako ako ang Mesiyas. Hinapot ninda, ano kapalan? Ika si Elias? Ang sabi, bako ako. Ika ang propeta? Asin nagsimbag, bako. Kaya sinabihan, sisay ka. Tanganing makatao kami nin simbag sa mga nagsugo sa mo. Ano ang masasabi mo dapit sa imo? Nagsabi, ako tingog na nagkukurahaw sa disyerto, tano sa andalan, kan kagurangnan. Susog sa sinabi ni Propeta Isaías, may mga sinugo man na hali sa mga Fariseyo. Naghapot sinda sa iya asin nagsabi, tano ta nagbubunyag ka, kun bako ka man si Kristo, ni si Elias, ni ang propeta. Nagsimbag sa inda si Juan, ako nagbubunyag sa tubig, alagad sa tahaw nindo, yaon andain nindo midbid. Si Hudyan sako na maabot, bako akong maninigo na maghubad kan sintas kan sayang sapin. Ini nangyari sa Bitanya, sa ibongkan Jordan, kung sain, yaon si Juan nagbubunyag. An marhay na bareta kan satong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Matukaw po ang gabos sa paginanyog kan humiliya. Diyos, maray na bangkis itong gabos, mga tugang. No? Enot, gusto kong i-acknowledge, i-remind, i-commend ang nagpresentar sa ito kang mga Christmas carols at Christmas dances. Ura pa kanya ito, Sinda. Wonderful performance. Congratulations. Mga tugang, marahil kamo nagtataka kung bakit ako nakasuot kang vestment na pink samantalang tapos na ang eleksyon. Twice a year, ang simbahan, ang mga padi, nagsusuot kang vestment color pink. Ang pink, symbol of life, of excitement, of readiness. No? Ginagamit ang pink sa panahon kang Adbyento, Third Sunday, Gaudete Sunday, Siringman sa panahon kang Lent, Laetare Sunday. Ining excitement sa Lent towards resurrection na mabubuhay liwat ang kagurangnan. Gaudete ngonyan, na sa paghalat niya ito, uya na, malapit na, ilang turog na rang, isa-cerebral niya ito ang pagkamundag kang sa itong kagurang ng Keso Kristo. Para bagang yung tensyon kang sa itong pag-andam na may mellow. No? Nagkahari ang joy, ang kagalakan dahil malaog na kita sa dakulang selebrasyon kang birthday
sa tong kagurang ng Hesu Kristo. Siyempre mga tugang, ang enot na nagpapahiling kung taano tayo dapat mag-andam ay si Juan Bautista. Para kay Juan, ang pag-andam niya ito sa pagdatong kang Mesiyas has nothing to do with external preparation. Ang talagang sinesentro ka sa itong pag-andam is something interior, internal. Mas bagayong sabihin niya ito, interior, sa kalooban. Ang pag-andam, the readiness, the preparedness of our hearts. Yan ang importante na sinasabi sa to ni San Juan Bautista. Humanly speaking, maski kita man halimbawa, maabot ang sa tong agom from abroad, o ang sa tong misis o dakulang besita, nagaandam kita sa tong harom. We clean our houses, di po ba? We dust every furniture. Gusto natin lahat malinig, presentable, dahil madatong ang besita, madatong si agom, o madatong si misis. Ngunyan, ganun din mga tugang, ang pagkaput sa to, sa pag-andam niya to, pagprepara niya to, sa pagtatong kang prinsipe kang katuninungan, sa pagtatong kang sa paypaagi siya ginibo ang bilog kakinabaan, the Son of God. Entonces, sa pagdatong kang Son of God, mga tugang, what He desires is that we clean our hearts. Linigan niya to ang satong mga puso. Dahil aminin niya to, if we honestly look at our hearts, napakaraming dumi. Uya ang inggit, uya ang jealousy, uya ang hatred, uya ang judgment, uya ang chismis. There are so many negative things in our hearts na kaipuhan niya itong linigin. Sa rumbeses sabi ni Jesus, blessed are the pure of heart, for they will see God. Purity of heart has nothing to do with sexuality or sexual pleasures. Purity of heart means paladan ang may mga pusong nakatuon, nakahiling sa kagurangnan, nakasentro sa kagurangnan, malinig ang sa iyang puso. And that is what John tells us. Dahil lang yan, sinamahan pa ni John sa iyang pagiging mapagkumbaba. Sisay ka, ikaw ba ini? Ikaw ba is that? Are you the prophet? Ang simbag niya, bako. Siguro sa atin ngayon yan, oo, ako yan. That's me. It's I. You're right. Pero Juan, very humble. Dahil sa purity kang sa iyong puso, marinig na puso, tayo ako yan. Someone greater than I is coming. Kaya nga, with the purity of heart, with the humility of heart, may igwa siyang strength of heart ay pagrokyaw ang katotoohan na madatong na ang Mesiyas. And he proclaims this in front ng mga leaders, kang mga Hudeo na kontra sa pagdatong nung kansarong Mesiyas, not according to their teachings, but sa mga hulak ng ibang mga tao. But John was bold enough. Matapag siyang sinabi, uya na, madatong siya, mabunyag siya, ibang uri kang bunyag. Kaya nga mga tugang, paagi sa tulong ini, John really represents only one thing, only one, we would say, vocation na gusto ng Diyos, saksi, witness. Si Juan, saksi sa pagdatong kang Mesiyas, paagi sa iyang pagpreparar sa dalan para madatong ang Mesiyas. John becomes the witness of the impending coming of the Messiah. Kaya nga pinagurot ko niya
make straight the way of the Lord. Let us clean up everything dahil uya na, madatong na ang Mesiyas. What a beautiful thought ng simbahan. Ngayon, pinepresentar ang simpleng taong ini bilang modelo para sa sato para maging beramen tunay na saksi kang satong kagurang ng Hesus Kristo. Makatugang, on the other hand, dahil hindi niya ito si San Pablo sa ikadawang pagbasa, na nagtukto sa bagay na may kaipuhang maging parte kang sa itong buhay bilang mga Kristiyano, bilang mga Katoliko. Siriman ang tulong ini, it's not just for the season of Advent, kundi tulong bagay na dapat magdarasa sa to sa buong buhay niya to bilang mga Kristiyano, bilang mga Katoliko. And what are those? Sabi niya, padanay ka mong mag-ugma. Rejoice at all times. Rejoice. Christian life is all about rejoicing. Dahil dumatong na, naitaon na ang kaligtasan. Uya na si Kristo, kaya iba niya ito ang kagurangnan. Kaya nga, every Christian is an hallelujah song forever and ever and ever. Kung may igwamang bagay na nagiging kontra sa satong pagiging tunay na Kristiyano, yung pagiging very sad, very sullen. Na di man kitang madunong mangirit o to smile. Sabi sa isang pilosopo, how can I believe that your Christ rose from the dead since I see so many Christians sad, depressed, down and out? I don't feel the animation, the vibrancy sa itong buhay. Kaya nga sabi ni San Pablo, the best proof na ang satong kagurang ni si Kristo ay dumatong, nag-alay, nagdusay kang sa inyong buhay, na buhay liwat. Dapat mahiling yan sa satong buhay na nag-ougma. Always rejoicing, always praising the Lord. Amen? Amen. Kontra yan, mga tugang, sa pagiging reklamador. Pag parati kang nagreklamo, titigas ang muscle ng mukha mo. At pag dagatang ka, nakasimangot ka, sigurado yan. Sabi nila, you die as you live. If you live rejoicing and praising God, your face will manifest the joy and the praise of your heart, even when you are lifeless. Sarong beses, I think I mentioned this on one time, sarong babae, lumapit na karinis sa sako. Bishop, I have a big problem. Oh, what is your problem? It worries me so much, Bishop. It's a terrible problem. Ano yun? Bishop, I cannot sleep. Di ako makaturog. Laking problema, Bishop. Di ako makaturog. Sabi ko, anak, wag mong problemahin, di ka makaturog. Problemahin mo, di ka magmata. Yan ang problemahin mo, di ka magising. Pero tayo nakigising. So we should rejoice and praise. And ikadua, sabi ni San Pablo, tanay ka mong mga G. Always pray. Hindi naman sinasabi ni San Pablo, always be in the chapel 24/7. Ang sinasabi ni San Pablo, always pray in the sense that prayer is all about relationship. Minsan akala niya to, ang paghagad sa Diyos. Yes, but more than paghagad sa Diyos. Ang pamigi, pagsasabuhay kang sa itong loving and friendly relationship with God. That is what prayer is all about. Sosoke Santa Teresa. What do you feel, kamo mga magpamilya, mag-agum? Kung sa agum ninyo, parating nyo yung nadidig, tay, bili mo ako niyan. Dala, bili mo nga ako niyan. O mama, bili mo ako niyan. Puro bili, puro kuha, puro bili. Hindi ito, puro bili. Pero kung sa Biblia nagsasabi, nadidinig ng mga aki,
Mama, I love you. Papa, I love you. Mga aki, dad, parents, I love you. You know? That's the family. That's what prayer is all about. When you say, oh God, I love you. Di ba yan ang ibig sabihin kang family? Family. Father and mother, I love you. So every time, uya ang pagkamuot, the family prays to God. So ang pamilyang nangangadji, dahil ang pamilya naghahagad ng bendisyon, no, ng resources, ng good health, kundi ang pamilyang isinasabuhay ang saindang relasyon sa kagurangnan. And that is why ang pamibig is a beautiful experience. Diba? When you love someone, you always want to see your loved ones. Hindi po ba? You know? Kasi mo parating makita ang mahal mo sa buhay. Maski wala kang hinihingi sa kanya. And that is also consistent. Alala ko isang lalaki, sumulat sa iyang girlfriend, sabi na, minamahal kong Tarsisa, lalanguyin kong pinakamalalim na dagat, mahiling lang kita. Lalabanan kong pinakamabangis na hayop, mahawakan ko lang ay yung mga kamot. No? Aakatin ko ang pinakamataas na bundok, makapiling lang kita. And then sa end of the letter, P.S. Tarsisa, kung hindi uulan, bibisitahin kita. Takot pala sa ulan. No? Ang pangadji is deepening your relationship with God. Maski na mayo kang hinahagat sa iya, be present before Him. God says, be still, for I am the Lord. Si Moses, dan humarap siya, tumayo sa atuban kang Diyos. He didn't say anything, but he was filled with the presence of God. That is the beauty of prayer. Kaya nga St. Paul says, danay ka mong magpamibi, ng ibig sabihin, danay nindong ipresentar ang indong mga puso, itaas ang indong mga puso, sabihin niyo sa kagurangnan, I love you. And you will be surprised na even without mentioning what you need, madatong ang mga bagay na yan. Amen? At ang huli, pinaka-importante, San Pablo sabi niya, danay ka mo magpasalamat, always give thanks. Mga tugang sa Biblia, may duwang klaseng kang tao na ang Diyos palapit na palapit, haraning-harining sa inda. God inclines Himself, number one, to the poor. Very clear in the Bible. God listens to the poor. He hears them. He inclines Himself to the poor and to the lowly. Pinahilingan ng mahal na birhen. To the lowly, God raises up. To the proud, He pulls down. And second, ang Diyos kumikiling sa mga may utang na loob. Persons filled with gratitude to God. And God, every time He hears from us, kagurangnan, salamat sa tabang mo, salamat sa presensya mo, salamat na matayin kitang ngunyan sa tao kang sa kumanlain-lain na problema. Salamat. All the more, God will manifest Himself to you. Si Jesus mismo, nangadji, kakunan, salamat na mga bagay na itinago mo sa matataas at ipinahiling mo sa mga tukha, sa mga maliliit. Bago siya kibo ng milagro, si Jesus nagpasalamat sa kaguranan, sa poder na itinausa kaya para magkaikwas siya, makakigibo siya kang mga milagro. Kaya, di kita magtataka kung nagirongdom nindo si Jesus, naghelang, He healed 10 lepers, may ketong. Pila ang bumalik para magpasalamat. How many went back to give thanks to Him? Saro lang. Mayo pa siya Hudyo, Samaritano, na kontra kayiwal ka mga Hudyo. So Jesus was surprised, oh, did I not heal 10? How come only one came back para magpasalamat?
Kaya naitanong ko sa diri, oo nga, ano kaya nangyari doon sa Siyam na dai nagpasalamat? Sabi ko, siguro yung di nagpasalamat, nawala yung ketong, pero dahil dahil sila nagpasalamat, binigyan naman sila ng buni. Makatugang ganun tayo, bubunihin ang dila natin dahil hindi tayo marunong magpasalamat. To pray constantly, to be grateful at all times, and to rejoice praising God. That is the best way we can prepare our hearts for the coming of Jesus. Dahil yung malilingawan na mga angles nag-awit, nagpasalamat, they praise, they rejoice. Uya na, iyao na ang pangakong Mesiyas. Ang mahal na Birhen, panukang kaugmahan, inapudan siyang ina, inandam niya ang iyang sadiri, ginibo niya ang kabutan kang Diyos, iyao na, namundag na ang satong paraligtas. Uya si San Juan Bautista, uya si San Jose, si Elizabeth, si Zacarias, ang mga shepherd, sindang gabos, panukang kaugmaan. Dahil ang pangakong para tubos, yaon na, namundag na. Let their experiences be our experience. Mga tuga, and this can happen. Pag nilinig niya sa itong puso, nagpakumbaba kita. Kapag kita parating na maybe, parating nag-uugmas, blessings kang Diyos. And especialmente, kapag kita nagkakatiripon para pagpasalamat sa kawaran ng Diyos, paagi sa sakramento kang pasasalamat, ang banal na Eucharistia. Ang misang ini, dinudulot ko para sa inyong gabos, para sa inyong mga pamilya, para sa inyong intensyon, especialmente na kitang gabos, individually and as a community, may become like John, the witness of Jesus Christ. Amen. Masilensyo kita mga tugang, maghorop-horop kita kang ilang mga minuto. Nagtutubod ako sa Diyos amang makakamhan. Kagibo kan langit asin daga, kan gabos na nahihiling asin dai nahihiling, asin sa sarong kagurangnan na si Hesu Kristo. Bugtong na aki kan Diyos, asin namundag gikan sa Ama bago kan gabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw. Totoong Diyos, nagikan sa totoong Diyos. Ipinangaki daili na lang, saro sa pagka-Diyos sa Ama. Huli sa iya nagkaigwakan gabos. Huli sa satong mga tao, asin huli sa satong kaligtasan. Naghilig siya hale sa kalangitan. Asin nanilaman, huli kan Espiritu Santo, ki Virhen Maria, asin nanitawo. Ipinako pa sa krus para sa to kan panahon ni Poncio Pilato. Nagtios sagkod sa kagadanan, asin ilinubong. Asin kan ikatulong aldaw, nabuhay liwat, susog sa mga kasuratan. Asin suminakat sa langit, nagtutukaw sa too kan Ama. Asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. An sa iyang kahadaan daing katapusan, asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin kagtaonin buhay, nagikan sa Ama asin sa Aki. Siya kaibakan Ama asin kan Aki, sabay na sinasamba asin pinapamuraway,
Siya nagtaram sa paagi nin mga profetas, asin sa saro, banal, katoliko, asin apostolikong simbahan. Nagpapahayag ako nin pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad nin mga kasaalan, asin naghahalat ako kan pagkabuhay liwat nin mga gadan, asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Mantang nagrarari na kita sa Pasko ning pagkamundag, mamibi kita sa Ama. Tanganing danay niyatong makuha sa satuyang mga puso ang kaugmahan bilang mga Kristiyano. Ang satong simba, makusugtabi ang kabos, kagurangnan hinanyuga ang samong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an simbahan, asin an mga naglilingkod digdi, makapamate kan pagkamuot ni Kristo sa gabos na tawo, ipamibinyato sa kagurangnan. Tanganing kitagabos, maghimate sa tingog ni Juan Bautista na nag-aapod sa to na magin udok sa buot an pagsulsol asin pagkaungis sa kasalan, ipamibinyato sa kagurangnan. Tanganing danay niyatong matawan nin panahon si Kristo sa satuyang buhay, asin magin andam sa pag-ako sa iya sa kaugmahan, ipamibinyato sa kagurangnan. Tanganing an mga nagagabatan sa buhay, an mga nagmumundo, asin an mga naghehelang, mga makapabanaag kan kaugmahan nin Adbyento sa saindang buhay, dawa sa tahaw nin kahorasaan, ipamibinyato sa kagurangnan. Tanganing an mga gadan, makamate kan tunay asin danay na kaugmahan, kaibaan Diyos sa langit, ipamibinyato sa kagurangnan. Idulot niya tungonyan mga tugang ang satong mga personal na intensyon, siriman pamipi para sa satong mga pamilya, asin para sa satong parokya. Padaday din nating ipangadya mga tugang na maghade ang hustisya, harmonia, katuninungan sa mga lugar na uya ang gera sa Ukrainia, siringman, especialmente sa Middle East, ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Langit no na Ama, pano ning pagsarig sa imo, idinodolot mi ang samuyang mga pangangaipo, tukdowe kaming magdusay kang sadiri sa imong buhay, tanganing magkamit kami ning katuninongan, uli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturhiya kan Eucharistia.
Tindog Tabi. Magpamibi kamo mga tugang tanganing ang sako asin sa indong atang maako man lugod kan Dios amang makakamhan. Akoon man lugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kabot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang nyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan nabibibig kami, dane na idolot lugod ang hostya kang samong debosyon sa imo, na nag-uutob kang mga tugon kang banal na misteryo, asin mapangyaring nagahaman kang sa imong kaligtasan para sabo, huli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Itasan mga puso. Ilinasin na sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Mailigo asin dapat. Totoong maninigaw asin dapat, matanos asin nakaliligtas, nadanay asin minsan sa magpasalamat kabi sa imo. Kagurangnan, banal na Ama, o Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, huli ki Kristo na samong kagurangnan. Ihinarubay siya sa hula kan gabos na propeta, dinara sa pupunan kang inang birhen sa daing masabing pagkamuot. Ipinahayag di Juan na siyang ang sa iyang pag-abot, asin itinukdo kang siya iyaon na. Pinasasabong niya sa mo na mag-uugmang mag-andam para sa misteryo kang sa iyang pagkamundag. Tanganing maabtan kaming nagpupuka sa pamibi, asin nag-uugma sa iyang kaumawan. Kaya kaibakan mga angeles asin arkangeles, kaibakan mga tronos asin dominasyones, asin kaibakan gabos ta langit no na hukbo, nag-aawit kami kang himno kang sa imong kaburawayan, daing tapos na nagsasabi. Makantang gabos, pakusog. Banal, banal, banalan, kagurangnan, Diyos ding mga hukbo.
sindaga, paano kan sa imong kamurawayan. O sana sa kaitaasan, palada ng minadigdi sa ngarap kan kakurangan. Hosana sa kaitaasan. Magluhod po ang gabos. Kagurangnan, ikanagadang banal, burabot ng gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibig kami, pamanalakan ambon kang sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maging hawa kasindugo, kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya na sa rugaring nabuot, pinasalwiban sagkod sa pasyon, nagkuha ning tinapay, asin pagpasalamat binaak ini, asin itinao sa siya mga disipulos na ang sabi, mag-ako kamagabos asin magkakan ka ini, ta ini ang sakuyang hawak na idodolot para sa indo. Siriman, pakapamanggi, pagkuha niya maning kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, itinao sa siya mga disipulos nang sabi, mag-ako kamo gabos asin mag-inom ka ini, ta ini ang kalis kang sakuyang dugo, kan bago asin danay na tipan, napapabulosom para sa indo, asin para sa dakul sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini pagibuhon nindo sa pagromdom sako. Misteryo kan pagtubo. Ang pagkagadan mo, kakurangan, ipinamangareta niya mo. Ang pagkabuhay mo, liwan, ipinapahayag. Kaya kami na nagrorondom kan sa iyang pagkagadan, asin pagkabuhay liwat, nagdodolot sa imo kagurangnan kan tinapay ning buhay, asin kalis ning kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapakanigo mo na mga tubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kang hawak asin dugo ni Kristo, pagsaroroon kan Espiritu Santo. Giromduma kagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog nga kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot kay ba kan samong Papa si Francisco, asin kan samong Obispo si Rolando, asin kang gabos na klero. Siringman, giromduma sa imong pagkaherak, an samong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhen na ina kan Diyos,
ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, asin gabos na santos, na kaidto pa nakapagayagaya sa imo, magkanigong maging kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw, asin magpamuraway sa imo siringman, huli sa aki mong Sesu Kristo. Huli sa iya, sin kay baniya, sin sa iya. Sa imo, Diyos samang makakamhan, kasarukan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan na sin kamarawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Tindog po. Natukdoan kan mga nakaliligtas na tugon asin pinatuod kan Diyos do na kaugalian, nangangahas kitang magsabi. Ama niya mo, ngayaon sa langit, pabanalo ang ngalan mo, magnato ang kaharian mo, mangyari ang buwan mo sa dagat, isiring sa langit, ang samong pagkanon sa ruwaldan, itaong mo sa muyangon niyan, asin patawanon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawan niya mo ang mga nagkakasala sa muyan. Asin alay kami pagdarahas sa sugo, kundi agawa kami sa agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan. Warasan sa mga aldaw niya mo ang katoninongan, tanganing kaming natabangan kang sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapuri sa Juan. Mantang kami nagahalat, kang maugmang paglao masin pagdatong, kang samong paraligtas na si Jesu Kristo. Huli ka sa imo ang kaharian, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan, sa mga kapanahonan. Jesu Kristong kagurangnan,
Ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa Indo, ang sakong katuninungan na tinataw ko sa Indo. Hare pagilinga, ang samong mga kasalan, kundi ang pagtubod kang sa imong simbahan. Asin papagkanugawa na siya mapatuninong asin magkabaronyog, sosog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan, danay na mapasa Indo. Asin sa imong espiritu. Mga tugan, kung may pag-ugmahan, magpitanaraohan kamo nin katuninongan ni Kristo. Peace to all of you. Let us sing together. Agnus Dei, with all its peccata mundi, Magluhod po ang gabos. Uyan kordero kan Dios, uyan nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Paladan amang inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangan, bako akong maninigo na ika magdagos sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sa naasinan sa kong kalag maoomayan. Please form two lines in the middle aisle. Kaan bituon na maliwanag ikandiya sa samuyang paglakaw. Ikan liwanag
Idoko ang payo, mamibig kita. Kagurangnan, hinahagad mi ang sa imong pagkaherak, tanganing ining mga Diyos noon na tabang makaandam sa mong mga nalinigan sa mga maraot tagawi para sa fiestang maabot. Huli ki Kristo, nasa mong kagurangnan. Amen. Mga tugang apudan natin ang tabang kang mahal na Birhen. All together in English, Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Matukaw po. Diyos maray na gabi kaninyong amin. After the pandemic, I have not seen this great number of people, especially during the 7 o'clock in the evening Sunday Mass. Kaya naugma po ako na yan kita gabos ngunya nagkatiripon. Kaibaan sa tuyang namumuutan na arsobispo, pinag-iisip ko na may nagkapirang factors why you are here. Not po, siyempre, simbang gabi. Although, aram ko na ngunya na Sunday, ang iba sa Indo nagsimba na kasubago. Pero dahil po sa presensya kan sa tuyang namumuutan na arsobispo, tinawan nindo ng pagkakataon. By the way, ining misang ini, usually every Sunday, inaapot ang misa pro populo. After the pandemic, pinagbalyo ko po ang misa pro populo sa alas 7 nin Bangi. Naiba po ang misa pro populo tangunyan dahil ang sa tuyang Senior Arsobispo mismo ang nagmisa. Misa para sa gabos na tao, para sa indong intensyon. Kaya at this point, sa kuyang ipinapaabot, sa kuyang pasasalamat kay Banindo, presensya kan sa tuyang namumut ang arsobispo sa pagtaunin panahon, tanganing makisumaro sa satuyang simbang sa ikatulong banggi, nyatong pag-aandam para sa pag-celebrar kan Kapaskuhan. Kaya po, salamat po, Archbishop Rowley, sa imong presensya. Palakpakan po nato ang sa tong namumutan Archbispo. Siyempre po, naging makulor sa tuyang selebrasyon ngunyan. Aram ko na ang sa tong Archbispo, bako lang kamo ang excited siya po, excited na mag-celebrate digdi. Because in fact, pag nagmimisa siya, as if this is his first Mass in a day, garo pagmatiin niya, nagmimisa siyang enot na misa pagkaaga. Because of your presence, because of your participation, ini po nangyari, siyempre sa kuya kong acknowledge ang Parish Pastoral Council sa pamamayo ni Ma'am Nance Penetrante. Salamat po, Ma'am. Siring man po ang gabos ng mga liturgical ministers, ang lay Eucharistic ministers, ang mga lectors, dawat day sinda assign pero yaon po sinda digdi, ang collectors, ang MBG, ang asirets, ang mga mahihigos na altar servers sa pamamayo kang sa tuyang worship committee, si Brother Gerald Bicaldo Parinya, palakpakan niya to siya. Ang manlain-lain na religious organizations, siyempre naglalataw ang yelo, ang OLPA, Our Lady of Peña Parancia Associations, Our Lady of Fatima, Our Lady Perpetual Help, St. Joseph,
So, kadakol pang iba. Sana po, next time, naka-uniform ka mo to be recognized. Yan ang mga Legion of Mary. Siyempre po, ang live streamers na naging available po ang sa tuyang misang ngunyan, ang choir, ang Cantate Domino. Siyempre, palakpakan niya to, ang Cantate. Ang permi ko pong nalilingawan every time na magpasalamat ako, yung mga decorators. Kung ano po, lively ang satong environment, ini po dahil sa kahigusan, pirang bangging pagpupuka kan mga decorators. Yan po dyan si Brother John, Wikwik Portuguese, Biloro, Portuguese. Si Dondon, Pasyon, yan dyan. Si RR. Kadakol pang mga nag-a-assist sa inda in silence, yan po ang sa indang kahigusan. Gusto ko po ma-acknowledge ang sa tuyang mga Daughters of Mary Sisters, yan po dyan sa Horihan. Salamat po, sisters. Gusto ko pong tawan maning oportunidad na pasalamatan ang mga members and officers kang Barangay Pastoral Councils, asin ang mga naghinguhan na magdigdingon niya ng mga hali sa barangay. Palakpakan po niya ito, Sunda. Siyempre po, itong mga daily sponsors niya ito sa satuyang misa, urog na itong nagtataoning suporta, gifts para sa tuyang mga tugang na aramta na we need to cheer them up, especially this Christmas. Salamat po sa karahayan buot kan mga talagang generous sponsors na dawa day ko ranihan hagadan, they offer themselves tangani na mairas ang sa inang mga blessings sa mga tugang nyatong nangangaipo. Palakpakan po nyato, boss. Bago ko malingawan, ang mga pinagpasalamatan naman ang CSPC Coral, as in ang CSPC Performing Group sa pamamayo kang presidente kang CSPC, si Dr. June Oliva, as in siyempre ang head kang grupo, Dr. J. Luzon. Salamat po sa pag-iya sa mga estudyante. So kung may nalingawan po ako, ang sakuyang pasasalamat sa gabos na naging parte kan sa tuyang selebrasyon ngunyan. Merry Christmas po sa Indo Gabos. Mga tugang si Father, nagpasalamat, Albert, nagpasalamat sa Satong Gabos. Kita naman ang magpasalamat sa saya sa pagiging mahigos, maimbod na kura paroko o pastor digdi sa idong parokya. So para pa natin, Father, thank you, Father, for being a good pastor. Ako nga dapat ang magpasalamat sa okasyong ini dahil I always like saying Mass here. Dahil we have a lively, very lively liturgy. Dahil lang yan, especially being ngunyan, nangako sa akin si Father na pwede kong pumili sa anumang ilaw na dalhin ko sa residence. Susungkitin ko raw 2 ilaw na mahaba. Para digdi sa parokya din do, mayong problema ang brown out, no? No. So anyway, thank you so much, Father, for the 2 lights, no? Joke only. So, sa Idong Gabos, advance Merry Christmas and Happy New Year. You know, ingat sa lechon, no? Baba ang sugar, you know, okay? Para mayo kitang problema. Amen? Please pray for me also because since last December 16, naglilibot na ako sa satong parokya, ang lalay na parokya. Yesterday, uwi ako sa Garchitorena. Then this morning sa Tabgun, Karamuan. Tonight, digdi. Tomorrow sa Paluyon. Digdi na ako maturog. I'm sure magigising ako. And then sa Kamaligan, so forth and so on. Amen? So again, Merry Christmas, Happy New Year, and be assured, nakabong gabos kay basa sa ko mga intensyon. Matindog ang gabos para sa pagbendisyon.
Ang sa kong bendisyon siriman para sa itong mga pamilya, especialmente sa mga naghehelang o nagluluya kan Espiritu. Ito ko ang payo. Ang kagurangnan mapasa indong. Asin sa iyong Espiritu. Bendisyonan man lugod kamo kang Diyos na makakamkan. Anama, asin ang aki, asin ang Espiritu Santo. Mga tugang mga aki, lakaw kamo, asin sa buhay, iharubay ang marhay na bareta kan sa tung kagurang ng Jesucristo. Salamat sa Diyos. Viva la Virgen! Viva! Viva San Jose! Viva! Viva San Juan Bautista! Viva! Diyos paray na banggi kaninyo namin. Maray na bang